Once singabi nalo ilizwi likaThixo sibambele kulo, asinabo ubomi. Amen. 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 Ngoba sinelizwi likaThixo and sinobomi ngalo. Ngalo. Amen. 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 So ithi iBhayibhile kwakunabelusi phaya ngexesha kuzozalwa ngalo, ngexesha kuzozalwa abantu uYesu Yesu Kristu. Kristu. Kwafika ilizwi pha kubelusi. Amen. Kwabengezela kwakukhanya kwafika nengelosi. Amen. Amen. Ingelosi yafika yathetha izwi. Amen. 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 Kona kulichaza uba uYesu Kristu wazalwa namhlanje. Amen. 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 Nakuleso bashiya izinto zabo bojonga laa ndawo uYesu etheni azala azalwa kuyo. Amen. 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 So ithi iBhayibhile nangeli xesha uSawule ayotshutshisa eDamasko wama uYesu phambi kwakhe kwabaneka kwaduduma kwafika umbane wombetho wavaleka ngamehlo. Ithi iBhayibhile ebebeguqe ngamadolo kwaphuma ilizwi pha. Amen. Wathi lathi ilizwi mna ndinguYesu lo omthuthisayo and uzokwenzakala ngoba ukhaba imviko. Amen. Thina ntoni? Izwi. Izwi kaThixo. Amen. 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 UPawulos wabambela kuloo nto leyo wathi ngubani na wena Nkosi? Wathi ndinguYesu. Amen. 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 Wathi Hananiya khawuphume uye kwisitrato esithe tye ufike ubambe loo nto uyibeke izandla phaa. UHananiya wabe ehleli esoyika wakhutshwa lilizwi likabani? LikaYesu Amen. elithi makancede laa ndoda. Ukhutshwa yintoni? Lilizwi. UHananiya wayehleli wabe esoyika kodwa elibambile ilizwi. Amen. Ebambelele kulo. Amen. So ndifuna ukujonga kulungu kuwe. Hold on to the word of God. Amen. Amen. Hold on kwi faith onayo. Hallelujah. Amen. Hold on kumthandazo onawo. Hallelujah. Amen. Hold on kwithemba onalo. Hallelujah. Amen. Kule veki phela besifinga ngala ndawo ithi ntoni? Ithemba. Ithemba. Hallelujah. Amen. Ngoku uyabuya uMambhele namhlanje uthi esukusuku ingathi kuyahanjwa. Uveza laa vesi besifike cawa uba ithemba. Likhona. Likhona ithemba. Amen. Ngoba nabo abantu balaa ndawo mhlawumbi bengayazi uba kulapha namhlanje bezolwetheni behamba. But uMambhele ufunde ntoni? Ithemba. Ithemba. Amen. Elaa themba zimfundise ndithe kulaa cawe. Amen. Amen. So if unikiwe ubungqina nguThixo, hold on. Oh, yeah. Amen. Hallelujah. Amen. Bambelele kulo. Amen. Hallelujah. Amen. If unikiwe isethembiso ngenxa yezwi kaThixo, lithi izwi kaThixo ndineeplani ezintle ngawe ezizawuphumelelisa not ezokonakalisa. Hold on, oh. Bambelela. Amen. Hallelujah. Amen. Ithi babele kwafika ingelosi phaa kwa-Abraham yathi yabona ngeli xesha kulo nyaka olandelayo. Amen. uThixo uzawube senisikelele ngabantwana. Ngawuphancinge ukuthi ngoku umntu ebenokwazi uba kusikelele ngoku ube nomntwana ngoku asuke athi kunyaka olandela ngeli xesha. Amen. Amen. Into emncedayo kukuthini ke? Kuthi wonke Hold on. kwilizwi beliziswe ingelosi kaThixo. Amen. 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 So into ebaluleke kuthini?